New Free bơni abih bang wa ƀing ƀôn sang khăp ƀing hăng tơlơi dŏ čang rơmang kơ tơlơi mơ̆ng đung tơlơi grăp hrơi mông mthưr kơ ană ƀôn sang Dega ta. Yua anŭn hrơi anai ta ƀuh lŏm ta mĕt wa ah, ră anai kơ ană ƀôn sang plơi pla ta dŏ anih čar tač rơngiao dih hmâo tơlơi nao mơdah đĭ kơ tơlơi djŏp pul djuai ania thâo krăn kơ tơlơi Yuan ngă sat kơ ană ƀôn sang Dega ta pô. Anŭn tơlơi ngă sat anai hiư̆m pă arăng tơña tŭm tač anai Yuan pia từng chi tiết tăm yơh kơ tơlơi Yuan ñu hơdip hăng ta. Laih dơ̆ng tŭm sa rơtuh tŭm pluh pơčar arăng thâo krăn kơ bruă Yuan ñu dŏ hăng ta ƀu djơ̆ bruă anai ôh sui laih. Tui hăng ñu ƀuăn hăng ơi yă đưm đă ră hlâo dih. Laih dơ̆ng hăng kơpul mă bruă ƀuăn gŭm ñu ƀuăn mơ̆n kơ tơpul lơ̆m ñu nao ký kết hăng arăng. Kơ tơlơi sĭ mlĕ, ñu lĕ djru pơhrăm hră mơar, laih ngă jơlan, laih lŏm ta djru kơ ană ƀôn sang Dega ta. Samơ̆ anŭn lĕ truh ră anai lĕ thế giới Yuan pia thất vọng với Đảng Cộng sản Việt Nam. Ñu hơdip hăng pô phŭn lŏn ala ƀu djơ̆ tui ñu pơhiăp ôh. Anŭn ră anai ta ƀuh rai kơ mơi hmâo video, ƀơi tlôn anai ih lăng video anai lĕ hmâo tơpul pơgah Facebook, mơi mơdah lĕ mơ̆n, laih dơ̆ng mơi mơdah ƀơi anai dơ̆ng tui ih ƀuh klă kơ tơlơi nao đung ră ruai kơ tơlơi Yuan ngă sat mrô sa ñu kơñăm ƀing kơpul đaŏ. Anŭn ta ƀuh ră anai hơget yôm ñu kơñăm kơ kơpul đaŏ. Yua hơget ñu huĭ pơmă hlơi hmâo tơlơi đaŏ, laih ñu samơ̆ laih dơ̆ng ñu git gai lĕ. Ñu huĭ, ñu kiăng mŭt pih tơlơi đaŏ mŭt kual ñu. Ñu ngă anŭn lĕ dua gah ñu hmâo, tui yua Yuan, Yuan pia hai bên đều có lợi ñu ngă kơ ta. Kơ sa ih mŭt kơpul đaŏ kơ ñu. Laih dơ̆ng ñu dưi ƀơ̆ng ngăn ih, tal dua sa, tal dua hiư̆m pă ñu kŏn kiă kriê ih. Ƀu dưi tơlơi pơmĭn ih ƀu dưi tơbiă đơ̆m dih dua anai Yuan pia chi phối ôh. Či tui ih, kiăng ih tŭ đom nanao hăng tơ ñu anai yơh. Anŭn pă. Anŭn tơ ƀing rơnŭk anai lĕ, tơ thŭn anai lĕ, ta ƀuh laih, thŭn 2025. Rơlan Ngôl, Ama Čăm, nao đung, nao mơdah ƀơi anih tơpul mă bruă hăng UNHCR, laih dơ̆ng tơpul mă bruă ƀuăn gŭm prŏng. Thâo tŭm tŭ pơčar, nao mơdah đĭ kơ tơlơi đaŏ. Mơ̆ng anŭn lu arăng tơña. Hiư̆m pă tơlơi đaŏ, laih tơlơi đaŏ hiư̆m ƀơi tơbiă, tơ ñu ngă sat, ih ƀuh. Arăng tơña, tơña tơ ñu kơnơ̆ng ñu čih mơ̆ng tơlơi biên bản, tơlơi mơit. Laih tơ hmâo rup hmâo anăn. Anŭn tơpă. Yua hơget lĕ lăm lơ 30 anŭn, truh lơ 31, ta ƀuh. Truh hrơi ta brơi ñu abih, kơ tơlơi nao mơdah đĭ ƀơi anih Quốc hội Mỹ. Yuan hơnai ñu rŭng tăm yơh, Yuan hơnai lĕ ƀu djơ̆ riêng kơ Yuan pơ Việt Nam ôh, Yuan pơ Mỹ dih lĕ ñu yua cơ hội anŭn mơ̆n ñu tiếp cận, čĕ kiăm ană ƀôn sang Dega ta pô kiăng mŭt tơpul hăng ñu. Ih ƀuh. Anŭn tơpul tui ta ƀuh laih, rup anai, video anai, mơi brơi ih lăng brơi ih thâo pơñen. Đa lĕ Yuan, đa lĕ Dega, kual hơjăn, anŭn brơi ta thâo ta phán xét mă. Ta pơmĭn pơñen mă pô. Ta thâo yơh. Laih rơmpu hlơi Yuan. Yuan lĕ bruă Yuan kơ. Anŭn kơ mơi ruă ruai rĭm thŭn rĭm blan brơi ană ƀôn sang ta thâo. Ñu yua chiến trường quốc tế lĕ, ƀu djơ̆ arăng ruah riêng kơ Dega ôh. Tar ƀar mơnuih tui nao pơƀut ƀơi anih mă bruă anŭn. Anŭn sră lan pơmôtô. Sră lan ƀu djơ̆ mă ruah ƀing sa hrăm hră dơ̆ng rŏk lan mơ̆n. Wơ̆t ƀing nao arăng mơ̆ pơrăk lĕ rơbat lĕ mơ̆n. Wơ̆t ƀing nao sĭ mlĕ rơbat ƀơi anŭn mơ̆n. Wơ̆t ƀing kơđi čar ñu rơbat ƀơi anŭn mơ̆n. Wơ̆t ƀing tơlơi đaŏ ñu rơbat ƀơi anŭn mơ̆n. Anai yơh. Anŭn yơh jơlan jing sa pĭt đôč. Anŭn kơ mơi pơdŏng biă video hlâo mơi tlaih čun. Video anai, ƀơi tlâo ih lăng dua. Ñu ta yom hă, ñu. Hă? Yom ai ñu. ñu pơdah tơlơi đaŏ, tơlơi pơdah tơlơi đaŏ, tơlơi đaŏ. Where do you want me? Down there? In Denmark now? Do you know where? Copenhagen. Oh, that's nice. Yeah, it's cool that university. Yeah, we're on. Ok. Bơni ƀuôn sang khăp ing ih ƀuh laih kơ tơlơi mơi mđung, tơlơi yit lĕ anai. Ră anai kơ tơlơi nao tơlơi đaŏ. Pôl wa mơčăm rơh lăn ngôl. Laih dơ̆ng kiăng đa pơtlon dơ̆ng ta ƀuh bruă mơ̆ng anai pơtlon hiư̆m pă ñu. Anŭn yơh. Laih dơ̆ng mơ̆ng anai pơnăp hiư̆m ƀơi ñu, ñu yua dah Yuan pia diễn biến hàng ngày. Kơ tơlơi truh kơ grăp hrơi mông tơlơi plih. Anŭn ană ƀuôn sang Dega ta anăm čruk jơlan ôh, abih bang bruă. Bruă Yuan lĕ bruă Yuan, ta lĕ bruă ta. Yuan ñu hiăp bruă tơlơi Yuan ñu. Dega ta lĕ hiăp tơlơi Dega ta, Yuan tơlơi đaŏ Dega ta. Yuan miền Bắc ñu mơ̆ ñu thâo anai hiăp đe đại diện brơi mơnuih lŏn čar tơpă ngư Dega ta pô, Yuan thâo. Yuan miền Bắc ñu pơdah tơlơi Yuan miền Bắc ñu. Anŭn yơh. Pơ tơlơi đaŏ Cao Đài, ñu pơdah tơlơi đaŏ Cao Đài ñu. Tơlơi đaŏ tơ Công giáo, ñu pơdah tơlơi Công giáo ñu, anŭn yơh. Tin Lành Tây Nguyên, tơ lĕ pơdah tơlơi đaŏ Tin Lành Tây Nguyên ñu. Tin Lành Đấng Christ, ta lĕ ƀuh abih bang Tin Lành lĕ pơdah hơbĭt anŭn. Anŭn yơh. Anŭn ră anai mơi pơhiăp anŭn mơi ƀu djơ̆ lĕ pôl Yuan, pôl dih, pôl anai ôh. Abih bang anŭn pơdah yơh. Sa tơlơi yơh. Pơ kơ ta, sa lĕ blung hlâo lĕ, ta ƀuh tơlơi sa lĕ, ta ƀuh tơlơi kual hơjăn anŭn sa, ta ƀuh pơdah lĕ. Mơi pơdah lĕ mơ̆n, mơ̆ng kơ Facebook, mơi pơdah kơ YouTube, mơi brơi ană ƀuôn sang lăng. Anŭn lĕ nao nao kah kơ ană ƀuôn sang kiăng kual hơjăn. Tơlơi kual hơjăn anai yơh, abih bang bruă ră anai sa tơlơi yôm phăn kơ ană čar pơang, Dega kơ čang rơmang. Tui Y Duyên Butap. Laih dơ̆ng hăng tơlơi mơdơ̆ng đung đĭ kơ tơlơi ră tơlơi. Hmâo rup, hmâo anăn, hmâo video. Laih dơ̆ng hăng tơlơi pơdah đĭ tơlơi soh sat Yuan, ƀing kơnuk kơna Yuan hmâo anăn tơ chi tiết, mơ̆ng arăng thâo kơ tơlơi Yuan anai. Anŭn arăng brơi tơlơi găl kơ ană ƀuôn sang ta hơget ta čang. Anŭn arăng tơña kơ ta. Djơ̆ mơ̆ ta čang kơ phao, djơ̆ mơ̆ ta kiăng prăk, djơ̆ mơ̆ ta kiăng kơ ling kahan. Ta ană ƀuôn sang ta ƀu hmâo kiăng, ta kiăng hăng tơlơi đăp năng mơ̆n wă. Tơlơi phao, hmâo phao ră yua, pơ mơnuih ană ƀuôn sang ta hmâo ôh, ƀiă mơnuih. Anŭn ră anai kơnang arăng nao hăng tơlơi tăp tư̆ tơm đơ ruč, tơlơi hăng tơlơi keh kal. Brơi pô tlah kơđi, mă bruă pơ kơ ta. Yua anŭn met wa ayŏng adơi plơi pla dŏ čar tơngiao hmâo pơdơi hrơi mông ôh. Nao ur, nao pơdah lui bruă. Lui sang, lui mô̆ ană, nao ƀơi anih kơ khôi adih. Nao hiăp čun ŭt ƀơi arăng kiăng arăng djru ƀơi ană čar kơmar tơ čŏk hiăp anai. Yua anŭn met wa. Yua anŭn anai kơ mơi mđung brơi abih bang ană ƀuôn sang Dega ta lĕ anăm rŭng răng hăng tơlơi blơ̆ng blơ̆ng ôh. Brơi abih bang brơi đih anăm wơr bĭt ôh. Ta pô jing pô phŭn pô lŏn. Khă dah arăng lĕ pô dih ƀôdah pô anai ta mơ̆ pơ ih anăm mơ̆. Khă dah lĕ tơlơi đaŏ Yuan, tơlơi đaŏ Jrai, tơlơi đaŏ Bahnar, tơlơi đaŏ Đê. Bruă ñu ai ñu. Ta kơ bruă hơget ih tui nao, bruă hơget ih tui ngă met wa ñu ƀuôn sang pơ Mi ih kơ ngă yơh. Tơlơi ih mŭt gah Yuan, tơlơi ih mơ̆ ngă bruă ƀuôn sang Dega. Dega mơnuih ƀuôn sang ñu thâo. Yua hơget kơ mơi kiăng lĕ tơlơi mơnuih ƀuôn sang ñu thâo. Mơnuih ƀuôn sang ñu ƀuh, pô hlơi thâo djru kơ ană ƀuôn sang, pô anŭn ñu mă bruă ƀuôn sang. Pô ƀơi lĕ ñu mă djru ană ƀuôn sang, ôh ñu thâo hiăp đôč, tơ anih ñu anŭn lĕ mă bruă kơ ană Yuan ñu ƀuôn sang. Pơ ih thâo. Tui ră anai ta mơ̆ hing ta ƀuh leh mơ̆ng video, mơ̆ đa mơ̆ng YouTube, mơ̆ng Facebook, lŏm ta đa đăng đĭ leh. Jing ƀing anŭn lĕ, jing dah rup arăng nao ñu phŏng brơi tơlơi soh, lŏn čar tơpơngư ta lĕ. Yuan dŏ pĭ pet. Ƀing anŭn kơ mă bruă ƀuôn sang Dega ta pô. Ƀu ƀuh pô hlơi, ƀu ƀuh rup mơ̆ng video anŭn ôh, ƀu ƀuh kơ khôi Mi ôh. Ñu anai yơh, mă bruă yua kơ ană Yuan mơ̆n wa. Ñu thâo pơčŭt ƀing anăm tui ƀing ñu ôh. Anŭn hai thŭn 2025 anai sat lĕ yôm phăn, đĭ piar leh mă bruă ƀuôn sang. Mơi dŏ anih anai hmâo tơlơi čang rơmang hăng wơ̆t ană ƀuôn sang Dega ta. Grăp brơi mông kiăng rơngai, păt lĕ lŏn ala Dega ta pô. Jrai New Free pơčeh tơlơi jơleh, bơni ta ƀă anih ta ƀă plơi.